Heilbrigðisráðherra segir að gerðar verði stífar kröfur til bólusetningavottorða á landamærunum og fölsun vottorða varði fangelsisvist. Yfirlæknir segir að taka verði öll vottorð gild séu viðurkennd bóluefni notuð. Jarðskjálftahrinan á Reykjanesskaga hefur staðið í þrjár vikur. Sálfræðingur segir sífellda viðbragðsstöðu geta leitt til örmögnunar. Ekki er vitað örlög 2000 Sýrlendinga sem stríðandi fylkingar hafa handtekið án dóms og laga. Ástvinir þeirra vita ekki hvort þau eru lífs eða liðin. Ásýnd Seyðisfjarðar hefur breyst mikið síðustu þrjá mánuði. Hreinsunarstarf gengur vel en vinna við framtíðarvarnir fyrir byggðina er enn á frumstigi. Sigur í skrekk, hæfileika keppni grunnskólanema í Reykjavík, virðist búa í genum mæðgnana Erlu og Urðar. Þær hafa báðar sigrað í keppninni með 27 ára millibili. Gott kvöld. Heilbrigðisráðherra segir að það varði fangelsi að framvísa fölsuðum bólusetningavottorðum á landamærum og gerðar verði stífar kröfur til þeirra vottorða sem fólk framvísi. Yfirlæknir smitsjúkdómadeildar segir vissulega áhættu fólkna í því að opna landið en taka eigi vottorð allstaðar að gild. Forsætisráðherra tilkynnti um miðjan janúar að frá og með 1. maí yrði tekið upp litakóðunarkerfi á landamærum og heilbrigðisráðherra staðfesti í Kastljósi í fyrrakvöld að ríkisstjórnin stæði við þá ákvörðun sína. Aðgerðir innanlands verða nánast óbreyttar fram yfir páska en dómsmálaráðherra stefnir að því að kynna reglugerð í þessari viku að hleypa inn í landið fólki frá löndum utan Schengen sem framvísi vottorðum COVID-bólusetningum og það sleppi þannig við sóttkví. Heilbrigðisráðherra flutti Alþingi skýrslu í dag sóttvarnaráðstafanir og bólusetningum gegn COVID-19 og sagði að gerðar yrðu stífar kröfur til þessara vottorða. Sömu kröfur verða gerðar til allra vottorða. Það er að segja að vottorða hvort sem að þau eru eiga upprunar sinn innan EES eða utan og það er sóttvarnalæknir sem að setur þær kröfur. Bólusetning er bara bólusetning hvaðan sem hún kemur að því gefna að hún sé með viðurkenndu bóluefni og hafi farið fram með sem sagt bara lögbundnum hætti. Þannig að sá sem er bólusett með Pfizer, hvort sem er í Hollandi eða í Bandaríkjunum, mér finnst að hann er alveg rétt, jafn rétt hár hér á Íslandi. Sigríður Á. Andersen fagnaði ákvörðun stjórnvalda að opna landið enn frekar á meðan Inga Sæland spurði hvort það væri áhættunar virði meðan faraldurinn geisaði. Hún benti líka á auðvelt aðgengi að fölsuðum vottorðum og Helga Vala Helgadóttir sagði Europol hafa varað við fölsuðum vottorðum. Landamæraverðir eru þjálfaðir til að meta gögna þessu tagi, hafa verið það og eru það og það að framvísa fölsuðum gögnum á landamærum varðar við fangelsi. Már Kristjánsson segir traustið skipta miklu máli í þessu samhengi en áhætta felist í að opna landið fyrir mögulegum viðbótarsmitum. Það er náttúrulega, hættan. Við vitum það að öll sem sagt, smit sem hafa verið núna síðast liðin vikur, mánuði kannski, hafa verið á landamærum og við vitum það að það geisar farandur hérna í nágrannalöndum. Þannig að það er vissulega áhætta. Íslandsstofa ætlar að markaðsetja Ísland fyrir erlendu ferðafólki sem hefur verið bólusett. Fagstjóri þar segir að erlendar ferðahilsulur hafi tekið vel í þessa ákvörðu stjórnvalda. Enough waking up to more bad news. Enough not making new friends. Við höfum verið að fá mjög jákvæð viðbrögð frá til dæmis þessum erlendu ferðahilsum sem eru að selja Íslandsferðir. Og einnig eru erlendi fjölmiðlar mjög spenntir fyrir þessar ákvörðun. Hingað til hafa aðeins þeir sem eru bólusettir innan Schengen-svæðisins sem átt koma hingað. Núna gefur þetta okkur tækifæri sérstaklega til að horfa til þessar sem eru bólusettir og þetta gefur okkur mjög mikil tækifæri fyrir áfangastaðin. Þetta kynningarefni var birt í Bretlandi fyrir rúmri viku og þegar hafa miljón manns séða. When was the last time you felt goosebumps? Það verður mjög áhugavert að sjá hvaða viðtökur þessi ákvörðun hefur á þeim markaði.
og þessar markaðsækir sem við erum í gangi þar, við getum mjög auðveldlega yfirfært þær yfir á aðra markaði, til dæmis Bandaríkin og þá erum við sérstaklega að horfa til ferðamanna sem eru á aldrinum 25 til 55 ára sem að vilja ferðast til áfangastaða á borði Ísland sem að eru með hærri menntun og betur stæðir. Síðasta sumar varði ríkið 1,5 miljardi í markaðsátak til að kynna Ísland. Hluti af því var hinn svo kallaða öskurherferð sem vakti mikla athygli og margir gagnrýndu. Sigríður segir að Íslandsstofa hyggist fara af stað með kynningarherferð að svipuðum skala í byrjun júní. Þetta hefur verið mjög krefjandi á tíma þegar fólk hefur verið fast heima hjá sér og ekki geta ferðast og einnig að fá umfjallanir um ferðalög. Karlmaður á 70-aldri sem grunaður um að hafa kveikt í húsi á Bræðraborgarstíg í Reykjavík í fyrrasumar þar sem þrír létust er metinn ósakhæfur samkvæmt yfirmati geðlækna sem staðfestu fyrramat. Fyrirtaka var í málinni í héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Verjandi mannsins fór fram á að rétta yrði yfir honum fyrir luktum dyrum en dómarinn hafnaði þeirri kröfu. Ákæruvaldið hyggst kalla 35 vitni fyrir dóminn en verjandinn fór fram á að lagðar yrðu fram lögregluskýrslur tveggja sem voru handteknir á vettvangi fyrir að torvelda störf svo kanna megi hvernig þeir tengist málinu. Dómurinn verður fjölskipaður og fer aðal meðferð fram 20. og 7. apríl. Fólk verður hálf örmagna því það stöðugt í viðbragðastöðu. Þetta segir sálfræðingur sem spjallaði við Grindvíkinga og íbúafundi í dag. Bæjarbúar fengu líka sérstakafræðslu skjálftaríðu fyrirbæri sem vísindamenn hafa nú fengið kjörið tækifæri til að rannsaka og óska eftir sjálfbúðaliðum. Í þrjár vikur hefur jörð á Reykjanesskaga skolvinar stöðugt og hefur hristingurinn sett mark sitt á bæjarbúa í Grindavík. Í dag hefur skjálftavirknin að vísu verið með minnsta móti og viðkvæðið meðal margra grindvíkinga að nú sé verið að hlaða byssurnar. Rólegheitin hljóta vita á eitt stóran. Í dag var haldinn íbúafundur sem var helgaður áhrifum skjálftana á andlega og líkamlega heilsu. Það er einhver svona orka inn í manni sem erfitt er að maður er alltaf viðbúinn. Það er alltaf eins og maður sé að bíða eftir einhverju. Það er eðlilegt að spennast svona upp en það þreytir fólk til lengdar að vera stöðugt hengt upp á þráð og svefnleysið gerir svo illt verra. Fólk verður hálf örmagna og maður heyri það að margir eru mjög langþreytti. Þau eru ekkert endilega kannski hrædd við jarðskjálfta sem slíkan sumir sem eru einfaldlega bara þreyttir á sig. Óttar líkir þessu við senu í bandarískum gamanþætti. Þar tapaði maður veðmáli og fékk að velja hvort hann yrði slegin 10 sinnum utan undir strax eða 5 sinnum einhvern tímann á næstu dögum. Og auðvitað valda 5 sinnum, en málið er að hann var mjög fljótur að átta að segja að það var verri kostu því að það bara sé eftirvænting það að bíða var oft verra heldur en að vera bara slegin utan undir. Það er þekkt að náttúruhamfarir á borði snjóflóði eða stóra jarðskjálfta geta leitt til áfallastreitu röskunar. En það er lítið vitað áhrif svona langvarandi hrinu og líðan fólks. Líkamleg áhrif skjálftanna hafa heldur ekki verið rannsökuð mikið. Þegar jörðin undir fótum okkar sem venjulega er kyrr fer að ganga í bylgjum þá ruglar það heilan í rýminu. Vísindamenn við Háskólan í Reykjavík og Háskóla Íslands eru nú að hefja rannsókn á hreyfiveiki í tengslum við jarðskjálftan á Reykjanesi. Notaðir er jarðskjálfta hermir og áhrifin á heilabylgjur, vöðvaspennu, hjartslátt og fleira skoðu. Já, nú hristist allt og skelfur hérna undir mér. Skjálftarnir sem að hermirinn líkir eftir eru svona stærðinni 3 eða 4 sem eru einmitt svipaðir og þeir sem að hafa riðið við Grindavík síðustu daga og vikur. It's an opportunity to understand more on the physiology associated to motion sickness. Seasickness has been associated to a strong onset of earthquake, so degree 8 and 9 in Japan, India, Pakistan. What is happening in Iceland is different, in my opinion, because people undergo a latent, long, low amplitude, low frequency vibration of the earth. Veitur tóku nýlega í notkun sérstakan mæli sem getur numið gosefna mengun í vatni. Ekki er líklegt að hraungosa á Reykjanesskaga hafi áhrif á neyslu vatn, en fyrirtækið vill vera við öllu búið. Mælingar hafa verið eldar verulega í Gvendarbrunnum síðustu ár. Veitur fóru á fund almannavarna síðasta vetur vegna mögulegra eldsumbrota á Reykjanesskaga. Í kjölfarið var ákveðið að kaupa sérstakan búnað til að vakta gosmengunarefni í neysluvatni höfuðborgarsvæðisins.
Hann var settur upp í Gvendarbrunnum 20. október síðastliðin. Og þá, akkurat þegar við vorum stödd hérna, þá reyði yfir skjálfti að stærni 5,6 sem var hérna nærri Krýsuvík, þannig að hér skjálfa allt. Þannig að okkur fannst þetta voru svona ljóðrætin og atbyrðu til þess að merkja upp á þessara mælinga. Þau sagt, mæla leiðni, grugg, flúor og hita og sýrustig og skila gögnum alveg á mínútu fresti. Ef til goss kæmi ekki búist við að það hefði mikil eða skyndileg áhrif á vatnsgæði. En það mikilvægt að geta fylgst vel með breytingum á styrk flúors til dæmis. Skjálftarnir núna virðast heldur ekki hafa mikil áhrif á vatnið. Gruggið sem mælið hvar á svona agnir í vatninu, það rís aðeins og við sjáum alveg hvernig það passar við þegar koma stóri skjálftar, þá sjáum við aðeins rís þar. En gruggið almennt hérna er mjög lítið og þessi hækkun er það lítil að þetta er ekkit sem rekstraraðilar eða neytendur finna fyrir. Veitur hafa nýverið bætt við fleiri vöktunartækjum, meðal annars svonefndum trítlateljurum, örverumælum sem koma sér vel í mikilli hláku og svo gegnum lýsingartæki. Ef það kom einhverju svona atburðir þá viljum við vera geta brugðist við þeim og þetta lýsingartækin þau sem sagt þau gera ekkit annað en bara að óvirkja örverur í vatninu. Þetta ekki breyting á efnasamsetningunni vatninu en neitt þannig. Þetta bara til þess að þá að ef einhverjar skaðlegar örverur skyldu koma með svona hlákuskotum þá séu þær óvirkjar áður en að vatnið er dreift til notenda. Stjórnvöld í Rússlandi hafa kallað sendiherra sinn í Bandaríkjunum heim til skrafs og ráðagerða eins og það heitir í tilkynningu frá ráðuneytinu. Í frétt NRK málið sagt að ákvörðunin sé tekin eftir að Joe Biden forseti Bandaríkjanna sagði Rússa þurfa að gjalda fyrir að hafa skipt sér á forsetakosningunum í Bandaríkjunum. Í viðtali við ABC fréttastöðina sagði Biden sömuleiðis að þau sem kölluðu Vladimir Putin morðingja hefðu rétt fyrir sér. Nánar verður fjallað málið í fréttum okkar klukkan 10. Stríðandi fylkingar í Sýrlandi hafa markvist beitt handtökum án dóms og laga og fært fólk í fangelsi þar sem það sætir pyntingum og öðru ofbeldi. En ekki vitað afdrif tugþúsunda sem hlutu þessi örlög. Þetta kemur fram í skýrslu sérstakrar rannsóknarnefndar Sameinuðu þjóðanna Sýrland. Hún byggir á yfir 2500 viðtölum við vitni og aðra heimildamenn. Viðtölin voru tekin allt frá í mars 2011 þegar stríðið hófst. For 2 years, 2 months and 21 days, I didn't see the sunlight. I felt like I was inside a grave. When I regained consciousness, I was in my cell, incontinent and bleeding heavily from my genitals. But the most painful part was the emotional pain. Á þessu korti úr skýrslunni sést hve útbreidd þessi grimmilegu brot eru. Rauðu punktarnir tákna fangelsi á vegum sýrlenskra stjórnvalda og bandamanna þeirra þar sem brot hafa verið framin. Fjólubláu punktarnir tákna fangelsi hryðjuverkasamtakana sem kenna sig við Íslamskt ríki og loks eru fangelsi á vegum annara vopnara fylkinga sem berjast á móti Sýrlandsstjórn. Sumar hverjar hafa notið stuðnings Vesturlanda. Hanni Megalli, einn þriggja skýrslu höfunda, segir að eitt af því sem komið hafi í ljós sé að stjórnvöld í Damaskus viti af sínum brotum og hvar fólki haldið. And that's very important. For 2 things, one for future accountability and justice, that, you know, the state can't now be saying we didn't know it was rogue elements or such, but also two, the families don't know where their detained relatives are. The state deliberately does not inform the families and the loved ones. Þau skipta tugum þúsunda sem enn eru týnt. Ástvinir þeirra vita ekki hvort þau eru lífs eða liðin. Þau yngstu sem hafa verið handtekin og færið í alræmt fangelsi án dóms og laga eru 11 ára gömul. Megalli segir pyntingum og ofbeldi beitt skipulega af stríðandi fylkingum til að hræða borgara til hlýðni. People are being picked up to punish them for speaking out, for being in opposition, for having a different point of view, etc. And that's very clear. But people are also being detained arbitrarily as a bargaining tool to try and get others to hand themselves in or to obtain money. 21 árs gamall bandargemaður var handtekinn í Atlanta í gær grunaður þrjár skotárásir. 8 voru myrt í árásunum sem voru gerðar á 3 hilsulindum í bænum Ackworth. 6 af 8 fórnarlömbum morðingjans voru konur af asískum uppruna en meðal þess sem lögregla rannsakar er hvort morðin séu hatursglæpur. Málið var rætt á Bandaríkjaþingi í dag.
The motivations behind this devastating tragedy are still unknown, but there's a legitimate concern that these killings may have been racially motivated. Over the past year, the Asian American community has faced a rising tide of abuse and violence in the wake of COVID-19, driven by ignorance, by misinformation, and by age-old prejudices against the Asian American community. Tragically, hate crimes against Asian Americans have skyrocketed. Mr. President, there is bigotry in the land, and far too much of it. Í dag var þriðji og síðasti dagur þingkosninga í Hollandi. Flest bendi til að flokkur forsætisráðherra landsins fái mest fylgi. Kosningunum dreift yfir lengri tíma í faraldrinu. Í gær og fyrra dag voru eldri borgarar, fólk með undirliggjandi sjúkdóma og fleiri beðnir að koma og kjósa. Í dag allir hinir. Og kjörstaðir voru víða opnaðir á miðnætti til að dreifa mannfjöldanum. Ja, stem is a face for democracy and hier maken ze er een klein feestje van door 's nachts te doen en doe ik graag mee. Það gekk vel hjá flestum nema kannski heilbrigðisráðherranum De Jonge. Hann þurfti að mæta tvisvar á kjörstað. Ja, toen bleek dus dat ik een oud paspoort bij me had waarvan die gaten ingeknipt zijn, weet je wel, zodat die onbruikbaar is geworden. Ja, joh, het was laat gisteravond en vanmorgen niet goed gecheckt, dus vandaar. En það hefur hann kannski haft margt annað að hugsa undanfarið. 1,2 miljónir af þeim 17 miljónum sem í landinu búa hafa greinst með veiruna. Kosningarnar snúast öðrum þræði dóm kjósenda yfir aðgerða eða aðgerðaleysi stjórnvalda í faraldrinu. Því Mark Rutte, forsætisráðherra landsins til 10 ára, vill gjarnan fá að gegna því starfi áfram. Hann kom hjólandi á kjörstað í dag. And I think the main question during these elections on the table is who best can lead this country forward through the crisis of corona and then make a new start with this country, I hope, from summer onwards. 36 aðrir flokkar eru á kjörseðlinum og formenn flokkana kusu flestir í dag. Fái forsætisráðherrann umboð kjósenda til að mynda aftur ríkisstjórn líkt og flestar skoðanakannir gefa til kynna, gæti það þó tekið tíma. The problem is not that we are unwilling to talk. The problem is more that other parties are unwilling to talk to us. So I hope we have a good result. The polls are rather good and if we have a good result, then it will be more difficult. The bigger we become, it will be more difficult to ignore us. Síðast var kosið árið 2017 og þá tók 7 mánuði að mynda ríkisstjórn. Kjörstöðum verði loka klukkan 8 og í kjölfarið með að búast við útgönguspá. Vinna við framtíðarvarnir ofan við hlíðina á Seyðisfirði enn á frumstigi en bráðabirðavarnir eru langt komnar. Ásýnd Seyðisfjarðar hefur breyst mikið síðan skriðurnar féllu fyrir jól. Nú eru 3 mánuðir frá skriðuföllunum á Seyðisfirði. Hreinsunarstarf langt komið en sárið sem skriðan skilur eftir sig í Búðareyrinni stórt. Efni sem fór af stað talið vera rúmlega 70.000 rúmmetrar eða 5.000 vörubíla hlöss og eins og gefur og skilja ekki létt verk að moka öllu í burtu. Altjón var á 12 húsum sem voru mörg yfir 100 ára gömul. Við erum alveg á lokametrunum í svona þessari munabjörgun og segja að sé búið og gróf hreinsun alveg gríðlega langt komin. En það náttúrulega mikið af svona eftir reytum eftir svona fín hreinsun. Framhús og Breiðablik, sem skemmtust mikið en fóru ekki á kafi í skriðunni, hafa verið flutt af svæðinu, en eftir standa tröppurnar af framhúsi við Hafnargötu og hola í jörðinni þar sem húsið stóð. Vinna við bráðabirðarvarnir langt komin. Við erum búin að móta flesta garða og svo leis, en við erum eftir að setja 2 ræsi í gegnum Hafnargötuna. Sem liggur í gegnum skriðusvæðið, þá eftir að grafa skurðin niður í búðar á fyrir ofan múla. En hvernig staðan á framtíðarvörnum fyrir Seyðisfjörð? Það ennþá bara á frumstigi í raun og veru. Það sem sagt, hefur verið gangi vinna við frumathugunarskýrslu og við eigum vona því að henni verið skilað í ár. Og að því loknu þá fyrir gangi vinna við umhverfismat og deiliskipulag og svo verkhönnun. Og þarna sem sagt, verið að tala einhvers konar drenun, að bóra inn í fjallið og ná að drena vatnið út. Þetta hefur ekki verið gert á Íslandi áður. Og hérna, þannig að menn hafa verið að fara erlendis og ráðfæra sig við erlenda sérfræðinga það hvernig að gera þetta. Erla Margrét og Urður Ísafold dótturinnar eiga báðar ljúfar minningar frá hæfileika keppninni Skrekk. Báðar hafa sigraði henni. Erla Margrét segir að boðskapurinn hafi rist grindra þegar hún var í sigurliðinu fyrir tæpum 3 áratugum heldur inn í atriði dótturinnar. Langholtsskóli! Langholtsskóli bar sigur úr býtum í skrekk, hæfileika keppni reykvískra grunnskólanema í fyrrakvöld með atriði boðorðin 10.
Sigrinum var að sjálfsögðu vel fagnað en hefur kannski vakið upp gamlar minningar hjá móðurins keppandans því hún og félagar sigruðu fyrir hönd Vogaskóla fyrir 27 árum árið 1994 og virðist því sem þetta sé í genunum. Hvað segir þú? Vonandi. Já, vonandi, við heldum það. En nú er dálítið segja að þú vannst, manst þá atriðið vel? Kannski ekki nákvæmlega, en svona einhverja punkta. Já, mér rámar í þetta. Ef þú segja atriðina með meðinar? Nei, aldrei. Langaði að segja það? Já. Og svona lítur það út eða hluti af því. En Erla fylgdist að sjálfsögðu með dótturinni og félögum í fyrrakvöld. Mér finnst það frábært. Mér fannst þetta ótrúlega flott atriði hjá þeim. Mér fannst hérna, það var svo marg laga, það var hérna mjög skemmtilegu boðskapur í því og samt náðu að setja fram á svona skemmtilegan og já, svona með húmor, þú veist. Og hérna svo fannst mér þetta bara flott, það var flottur dans og söngur og þetta var bara, já, þetta var náttúrulega mikið dýpra heldur en við með blakklætið hérna 94, sko. Minni boðskapur hjá ykkur? Aðeins minni, já, við vorum bara rosalega ánum þetta blakklætið í maður hérna. En þið voru með alveg skilaboð með ykkar atrið? Já, við gerum atrið bara hvernig svona fullkomin úrlingur er og hvernig maður á passin í ramman. Atriði Langholtsskóla var mjög fjölmennt og kallað á mikið skipulag. Urður segir að fjöldi hugmynda hafi komið fram sem bæði hafi verið gott en líka dálítið erfitt. En gat gamli sigurvegarinn og skrekk eitthvað gefið þið góð ráð? Nei. Urður er mjög sjálfstæð. Urður segist hafi verið nokkuð sigurviss áður en þau fluttu atriði. Svo þegar var búið að segja hefst, annað og þriðasæti, þá var ég ekki alveg viss. Voru hinn atriðin hafa vantarlega verið svolítið góð líka? Já, þau voru bara öll mjög flott, sko. Í Kastljósi í kvöld verður fjallað fjárhagsstöðu fólks á leigumarkaði og þeirra sem hafa mist vinnuna. Einar Þorsteinsson ræðir við Unni Sverrisdóttur, forstjóra Vinnumálastofnunar og Kristínu Hebu Gísladóttur, framkvæmdastjóra Vörðu, sem nýlega gerði viðamikla rannsókn á stöðu þessa hóps. Og Hrafn Guðmundsson viðurfræðingur skrifar að óvenju hlýtt hafi verið á landinu í dag og ekki annað að sjá en að svipað verði á morgun. Súld eða rigning verður vestan og sunnanlands en léttskýjað norðaustanlands. Hiti 6 til 15 stig og hlýjast fyrir austan. Hrafn fer nánar yfir þetta þegar Eva Björk Bindisdóttir hefur sagt íþróttafréttir kvöldsins. Arnar Þór Viðarsson og Eiður Smári Guðjónsson völdu í dag sinn fyrsta landsliðshóp fyrir þrjá leiki í undankeppni HM í lok mars. Mikil óvissa er hvort landsliðsmenn sem leika í Englandi geti leiki með liðinu vegna sóttvarnaregluna í Þýskalandi. Og goðsögnin Tiger Woods er komin heim til sín eftir langa veru á sjúkrási eftir bílslys. Helstu fréttir kvöldsins. Heilbrigðisráðherra segir að gerðar verði stífar kröfur til bólusetninga vottorða á landamærunum og fölsun vottorða varði fangelsisvist. Yfirlæknir segir að taka verði öll vottorð gild síðu viðurkennd bóluefni notu. Jarðskjálta hrinan á Reykjanesskaga hefur nú staðið í þrjár vikur. Sálfræðingu segir sífellda viðbragðsstöðu geta leitt til örmögnunar. Ekki er vitað örlög tugþúsunda sýrlendinga sem stríðandi fylkingar hafa handtekið án dóms og laga. Ástinni þeirra vita ekki hvort þau eru lífs eða liðin. Ásýnd Seyðisfjörðar hefur breyst mikið síðustu þrjá mánuði. Hreinsunarstarf gengur vel en vinna við framtíðarvarnir fyrir byggðin eru enn á frumstigi. Sigur í skrekk hæfileika keppni grunnskólanemanda í Reykjavík virðist búa í genum meðgnana Erlu og Urðar því báðar hafa sigrað í keppni með 27 ára millibili. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, þessi er lokið, verðið sæl.